Maluk sira, relasiona overload ka la iha ona espasu atu akumula pasiente sira iha Hospital Nasionál Guido Valadares Dili, Ministériu Saúde servisu hamutuk ho Hospital Nasionál Guido Valadares iha ona planu sei transfere pasiente ho kazu dengue mai iha sentru COVID ka fatin edifísiu karantina, ne'ebé hanesan ita hatene katak fatin ne'e governu uza hodi akumula pasiente ho kazu COVID sira. Tanba ne'e, oras ne'e daudaun husi Diresaun Nasionál Ekipamentu Médiku Ministériu Saúde, no mós Diresaun Nasionál Administrasaun Lojístika no Patrimóniu husi Ministériu Saúde, daudaun ne'e halo hela preparasaun ba fatin iha karantina Dili, hodi simu pasiente sira ho kazu dengue ne'ebé daudaun ne'e overload iha Hospital Nasionál Guido Valadares Dili. Tuir dadus ne'ebé ami hetan husi servisu diresaun rua ne'e, husi Ministériu Saúde katak ekipamentus ne'ebé daudaun ne'e sira prepara iha ne'e maka monitor haat ho ninia funsaun atu halo monitorizasaun ba pasiente sira, liuliu koko tensaun. Termómetru dijitál iha 20, funsaun koko temperatura pasiente, aneroid sifgmomanómetru 10, hodi koko tensaun manuál, oksijéniu konsentradór hamutuk 13. Maluk sira, ami mós hakarak relata ba ita-boot sira katak, aleinde tuir dadus ne'ebé ami asesu husi Ministériu Saúde katak, aleinde fatin iha karantina Tasi Tolu Dili, Ministériu Saúde mós daudaun ne'e prepara fatin iha Hospital Antigu Lahane hamutuk kama 15, hodi akumula pasiente dengue. Tanba ne'e, maluk sira, ita espera katak ho preparasaun ne'e sei fó tratamentu di'ak liután ba pasiente sira ne'ebé daudaun ne'e sofre hela kazu dengue. Maluk sira, tuir dadus ne'ebé ami asesu husi Servisu Saúde Munisípiu Dili, ne'ebé fó sai katak to'o loron 28 fulan Janeiru tinan 2026, rejista ona kazu dengue hamutuk 609, no totál iha territóriu nasionál hamutuk 2000. Relata ba ita-boot sira katak iha dadeer ne'e, Vise-Ministru Saúde, Señór José dos Reis Magno mós halo observasaun diretamente mai iha fatin karantina Tasi Tolu, hodi haree kona-ba kondisaun ne'ebé, kondisaun no ekipamentus ne'ebé husi Ministériu Saúde prepara atu nune'e bele akumula ka simu pasiente sira ne'ebé daudaun ne'e ho kazu dengue, ne'ebé Hospital Nasionál labele akumula tanba la iha ona espasu ka overload. Tanba ne'e, maluk sira, mai ita espera katak ho preparasaun fatin ne'ebé daudaun ne'e Ministériu Saúde prepara iha karantina Dili no mós Lahane, sei fó atendimentu di'ak liután ba pasiente ho númeru dengue ne'ebé daudaun ne'e kazu aas iha Timor-Leste. Lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.